Wok blong stopem spred blong kokonat rhinoceros beetle hemi kontiniu. Karen situesen blong spred blong hem nao i lukim i kasem klosap haf blong Efate Aelan. Dipatmen blong Baiosekiuriti i stetem se naoia we i stap, wok hemi blong kontenem blong i no mas spred i go long ol nara aelan. Hemia bae kostem gavman milions blong mane evri yia. Oli faenem kokonat rhinoceros beetle long North Efate long Mei 2019. Araon 30 milion vatu hemi bin spen long wan bigfala eksasaes long taem ya blong stopem spred blong hem i kam long ol nara erias araon long Efate, mo semtaem blong eradiketem o kilim ded evriwan. Sam long ol sapot mane i kam long New Zealand gavman. Be nomata long bigfala eksasaes, beetle hemi spred. Long wan pres konferens, daerekta blong Baiosekiuriti, Miriam Toalak, hemi tokbaot situesen blong stopem beetle ya. Long saed blong CRPS we i stap long kantri, hemi bin stap long Mangaliliu, yumi traem blong kontenem longwe, o fokus blong yumi eradiketem. Unfortunately, hemi no save eradicated, and aim blong yumi hemi blong kontenem long Mangaliliu. Unfortunately, olsem we mi stap mensenem finis long saed blong CRP beetle ya, ol features blong hem hemi alaoem hem blong bae i save muv. And so hemi muv i kam daon long Mele, Pukura eria, i kam daon naoia yumi gat long Teouma, and then long saed long we i go kasem Siviri o Antin Bay. Ol activities we yumi kontiniu wetem hemi sanitation, wan long ol most important activity blong reducem o suppressem population blong CRB. Yumi kontiniu wetem hemia, yumi rikrutum ol casuals we yumi emploem olgeta blong oli wok long fil, long saed blong ol traps, oli bildim artificial breeding boxes blong trapem coconut rhinoceros beetle, and the use, o yumi fokus tu long ol biocontrol agents olsem fungus and nudivirus we yumi stap prodiusim long lab blong rilisim long fil blong kontrolem. Surveillance wok tu yumi kontiniu wetem, and yumi gat, olsem we yumi evriwan i aware, yumi gat wan oda we i stap, movement control of ol domestic vessels between ol islands blong yumi, especially we oli aot long ples ya long CRPS zone we hemi Efate, Vila. Yumi gat wan oda we i stap, yumi fesem challenge wetem oda ya. Be bae mi haelaetem sam long ol points o ol challenges we yumi stap go tru long hem as yumi go tru on long presentation ya. So hemia hemi sam long ol evidence. Kasem tede, Daerekta Toalak i talem se oli spendem ova long 35 milion vatu blong stopem spred blong beetle ya we i stap kakae nogud ol kokonas. CRB naoia i stap long North Efate, i kam long Port Vila, Ifira Aelan, Pango, Erakor, Eratap, mo go kasem Teouma. Wan nara alarming situation blong beetle ya tede se long taem blong COVID las yia, dipatmen hemi faenem wan niu species blong beetle ya we oli singaotem CRBG. Hemia we oli bin faenem long 2019 hemi CRBS, mo behaviour blong hem i no spred hariap. Be hemia we CRBG hemi gat behaviour blong save spred hariap. Oli advaesem yumi evriwan mo pablik se unfortunately sam long ol samples ya i kambak i soem se yumi gat CRBG long Vanuatu. And hemi stap wetem yumi naoia long Efate. Long map hemi soem se CRB samples we yumi kolektem from Mangaliliu i kam daon long Pukura, Turtle, i kam daon long Mele, i go kasem Teouma. I gat sam samples nomo we hemi konfemem se yumi gat CRBG. So ol samples we i kam long Ifira, Teouma, i go kasem Mele. Long Mangaliliu, ol samples we i kambak hemi soem se yumi gat CRBS nomo yet. Be CRBG i stap long Vanuatu, long Efate, i stap long eria ya nao, Teouma i go kasem long Mele tru long ol samples we yumi sendem. Be bae yumi kontiniu blong sendem moa samples i go for identification. I gat hae possibility se niu species blong beetle ya i kasem kantri long taem blong lockdown, folem isu se plante ofisa blong biosecurity, ol ofisa long boda oli restricted blong karemaot o gud ol wok blong olgeta from spred blong COVID-19 virus. Fesfala identification we i stap i kam, hemi soem se i stap lo Ivira. And taem ya hemi around, well, first confirmation yumi no kamaot lo air yet blo talem from se normally yumi mas gat second or third confirmation nao blo bae yumi kamaot blo letem pablik i save se yumi gat wan niu pes lo kantri. So fesfala wan ya, even though yumi no kamaot yet, be yumi wok, yumi traem blo wok wetem Ivira, yumi mekem formal request i go tru lo chief. Unfortunately, hemi during taem blo Omicron transmission ya, community transmission, mekem ol tim blo yumi lo plant health and biosecurity oli no save go tru blo mekem ol surveillance o karemaot ol wok lo we. And lo saed blo CRPS, ol normal activities we olsem mi haelaetem tede ya, hemi challenge tu blo yumi karemaot lo taem blo Omicron transmission. And wan nara samting we mi wantem haelaetem, hemi lo saed blo international vessels we oli kam in and lo clearances blo biosecurity as well as customs. Normally, from COVID risk we i stap aotsaed, lo ol clearances yumi no moa bodem ol ship. Ol health nomo o doctors oli bodem ol ship and mekem ol clearances. Yumi karem ol pepa, yeah, ol clearance form blo konfemem, yes, clearance blo ol international vessels. Folem experience we plante Pacific Island kantri oli fesim wetem beetle ya, i lukim se beetle ya hemi kam blong stap. I no bin gat wan hemi save eradiketem beetle ya. Be from fraet blong beetle ya i kasem ol bigfala plantesen long ol nara aelan lo Vanuatu, olsem Santo mo Malekula, gavman bae hemi mas spendem ova long 10 milian vatu evri yia blong kontenem long Efate nomo. Long yia ya nomo oli spendem araon 17 milian vatu, mo 15 milian nomo i go long ol contracted workers from i no gat inaf staf blong biosecurity. Tede Dipatmen blong Biosecurity, Agriculture mo Livestock oli stap kol blong pipol oli help blong kilim ded ol beetle ya, blong oli mas klinim yad mo distroem ol breeding site blong hem. Daerekta blong Dipatmen blong Agriculture, Antoine Ravo, i talem se oli stap diskasem wan community working plan. Naoia CRP hemi kam bisnis blong yumi evriwan, we hemi afektem yumi lo biosecurity and even yumi lo Dipatmen blo Agriculture. Anda lo leadership blo DG blo yumi lo Ministry blo Agriculture, Livestock, Forestry, Fisheries mo Biosecurity, currently mifala i stap diskasem wan trial blo hao yumi save eradiketem spread blo CRP lo aelan blo Efate. Wanem we mi stap minim hemi blo yumi kondaktem wan competition blo ol communities oli save kilim o save search blo kilimaot ol beetle ya, kolektem ol beetle wetem ol larvas blo olgeta blo kam lo gavman blo oli save get recognize lo wok blo olgeta blo olsem pat blo strategy blo yumi save reducem populations blo spread blo CRP lo aelan blo Efate. And hemia hemi stap lo discussions wetem Dipatmen blo Biosecurity, wetem Dipatmen blo Agriculture mo ol narafala sectors anda lo Ministry blo Agriculture mo bae yumi also wantem engagemem olgeta lo local authorities, ol community leaders blo yumi go aot lo bushes blo yumi, lo ol coconut plantations blo yumi, blo yumi faenem as much as possible wea nao ol beetles ya oli liv, blo yumi kilim, yumi kolektem larva blo olgeta lo wan period of time, perhaps 1 week, blo karem i kam blo as part of strategy blo yumi wantem eradiketem ol spread blo CRP lo aelan blo Efate. And bae tru lo Ministry blo Agriculture bae mifala i recognisem effort blo ol communities ya lo in terms of awards, so yumi gat some competitions blo sport, but also yumi wantem also ranem olsem wan competition blo yumi lo Ministry blo Agriculture blo kilimaot evri CRP wetem ol beetles ya wetem larva blo olgeta. Bigfala wari blong Agriculture Department tede hemi coconut replanting program we EDF 11 hemi givim ova 50 milian vatu long hem las yia wetem yia ya. Mista Antoine Ravo hemi konfem se ol beetle ya i save distroem ol nursery o smol kokonat we oli stap plantem. Dipatmen blong Agrikalja hemi aim blong distribiutem 1 milian kokonat sid bifo 2026. Long 2016 kasem 2021 las yia, Dipatmen blong Agrikalja hemi distribiutem finis ova long 600,000 kokonat sid raon long Vanuatu. Daerekta blong Dipatmen blong Laevstok, Loni Bong, hemi poentemaot se evri man i mas wok tugeta blong stopem spred blong ol rabis animol olsem i kasem kantri. Hemi inkludum moa sapot i mas go long ol dipatmen responsibol. Long ol Asian countries we i stap naoia, and even Pacific Island countries, i gat ol very economic pest we oli very, very important, we oli stap long ol nearby countries blong yumi finis, olsem Solomon Islands, Papua New Guinea, and even Indonesia. Long saed blong animal, bae yumi very be careful long saed blong foot and mouth disease, FMD, we hemi stap long plante long ol Asian countries blong yumi. Mo at the same time tu, African swine fever we i stap long Papua New Guinea, and those are all diseases we taem we international border i open, bae yumi mas putum a lot of resources, ol manpower i mas helpem biosecurity, mo olgeta long ol border control officers blong oli mas be on high alert blong detektem mo stopem ol disease we oli gat potential blong oli save kam in. Jes blong sapotem nomo toktok we Director Biosecurity i talem se ol disease ya oli no gat limit, i no gat any border restrictions. Oli save kam in anytime, but hao yumi putum in measures blong yumi save kontrolem, hemi tru long ol movement blong ol goods, movement blong ol people from one location to another. Hemia nao hemi mas be very effective blong hemi save reducem entry blong ol this very economic pest and diseases we i stap long ol nearby countries blong yumi we oli jes redi nomo blong oli kam in sapos we yumi no wok tugeta blong yumi adresem ol this very important aspects blong saed long pest and disease long yumi long Vanuatu. Dipatmen blong Biosecurity hemi stap kol i go aot long pablik tede blong oli mas help katem daon namba blong ol beetle ya. Oli mas kilim ded olgeta mo kontaktem Biosecurity blong givim olgeta ol supporting information. Long semtaem, ol sip we oli stap travel aot oli mas folem oda we hemi stap taem we oli stap lego Efate. Daerekta blong Biosecurity i talem se hemia hemi sam long olgeta best options we oli stap lukluk long hem blong stopem spread blong beetle ya. Mo wetem hemia nao i bringim mi kam long end blong current affairs program blong wik ya.